Good morning, my brothers and sisters in Christ. This is Father Carlos coming to you from Assumption Parish. In today's gospel, Jesus says, "Not everyone who says, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only those who do the will of my Father." And that is a very, very powerful thing that we should always reflect on. We should always be thinking about that, because some things that I've mentioned to some of our parishioners here, it doesn't matter that you try to go to all the masses and all the prayer groups, you volunteer constantly and you do so many things to help out, but if in your heart you still have anger, you still have hate, you're still a nasty person to your brothers and sisters, you're still someone who holds grudges against someone, you're still someone who cannot forgive. As beautiful and great and powerful and full of grace as the other stuff may be, there's still something lacking in your heart. And the fact that you're not putting your heart, you're not putting your soul into the things that you do, but you're still, again, holding grudges, holding those feelings of resentment and disdain, and not showing compassion to our brothers and sisters in Christ, then that is not necessarily doing the will of God. We're becoming, in many ways, pharisaical, because we're doing like the Pharisees, who did things only because they thought that they needed to do them, but their heart wasn't in it. It is very important that our heart is always in sync and in line with the will of the Father. The Father wants us always to be loving, to be charitable, to be compassionate to the people that we have around us, that whatever we do comes from the heart and not just doing it because we want to appear nice and holy to everyone else. Always include your heart, because that's what Jesus did. He put his heart in everything. He put his heart in giving us his salvation and his love. So you follow the example of Jesus and do the same. Buenos días, queridos hermanos en Cristo. Les saluda Padre Carlos de la Parroquia La Asunción. El día de hoy, el Evangelio, Jesús nos dice que no todas las personas que van a decir Señor, Señor, entrarán en el reino de los cielos, sino aquellas personas que hacen la voluntad del Padre. Y eso es algo que también es algo muy fuerte para nosotros, y es algo que nosotros tenemos que siempre estar constantemente reflexionando y meditando. Porque la cosa es que no importa, yo les he dicho a muchas personas aquí en la parroquia, no importa que tratemos de venir a todas las misas, que hagamos todas las acciones de voluntariado, que ayudemos de tantas maneras aquí en la parroquia, si en mi corazón todavía tengo odio, todavía tengo resentimiento, todavía tengo sentimientos malos en contra de otra persona. Porque siempre nuestro corazón tiene que estar involucrado en las cosas que nosotros hacemos. De lo contrario, estamos haciendo solamente las cosas como los fariseos. Los fariseos siempre hacían las cosas simplemente porque pensaban que tenían que hacerlo, pero su corazón no estaba involucrado. Pero la voluntad del Padre, el hacer la voluntad del Padre, nos lleva a que en nuestro corazón haya siempre amor, haya siempre compasión, haya siempre deseos de estar con bien con nuestros hermanos y hermanas en Cristo. Entonces siempre, de ahora en adelante, busquemos que nuestro corazón esté involucrado en todo lo que nosotros hagamos, para así de esa manera poder demostrar el amor que el Señor Jesús nos vino a dar primero, porque eso es lo que Él hizo. El corazón de Jesús estaba increíblemente metido y profundo cuando Él nos vino a dar la salvación y la redención. Así que sigamos el ejemplo de Cristo y pongamos siempre nuestro corazón en todas las cosas que nosotros hagamos. Que el Señor los bendiga.